caan ṭha ka hmuh ve caah hmasa bik ah Pathian cungah kaa lawm i tuzan le chan he ka hmunhma a rak rami Pathian fanu fapa hna mithmai te kan hmuh hna ca zongah Pathian nan cungah kaa lawm. Hi bantuk caan hi hmuh a har ngaingai. Pathian thangṭhat kan duh ko ti zongah kan thangṭhat khawh lo caan a phan te lai. Pathian sinah thlacam kan duh ko kan ti zongah ka thlacam khawh lo caan a phan te lai. Biathlam chung i kan hmuh bantukin a rang ha laimi kan hmuh hnga dingmi thil vialte hna hi kam khat lei chim ahcun atu caan te bak hi caan ṭha a si. Bawipa nih nunnak a kan pekmi hi amah lei kan kir khawhnak hnga ding caah a kan dawtnak tu chun tu ni caan ah zongah a langhternak a si ti hi bia hmai ṭhi te ah vun langhter ta ka duh. Hin hling pakhat a ka chia i cu hling Satan lamkaltu cu porhlawt in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman. Hi kong ah hin voi thum thliahmah Bawipa sinah thla ka cam i ka lakpiak ko tiah ka nawl. A ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphen ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le hremnak le teminnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. A biathiang thluachuah pe cangtu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah ka vel hi na ca a za ko timi te hi tuzan lei caan ah chim ve ka duh. Hika biatlang Khrihfa tlangtar kan tar bantuk tein tuchun hi Pathian bia kan chim lengmang bantuk tein Pathian bia hi kai in chimnak in theihnak a um bantukin cu Pathian bia cu kai i chim sawsawh i rel sawsawh mi a si lo caah nun a si caah hin tuzan lei zong Pathian bia let tein practical tein tuzan lei caan ah hin vun chim ka duh. Cucu zei a si tiah cun Paul nih hin zei ruang ah dah hi bia pawl hi a ṭial tiah a hramthok lei te zei ruang dah a ṭial timi a ṭialnak hnawhchan te kha kan zoh tikah zei dah si tiah cun a pakhatnak ah pathum in a ṭhen i pakhatnak ah cun khualtlawnnak ding caah a rak cohlangtu an sinak ruangah khan lawmnak bia a chimnak pakhatnak si. A pahnihnak ah cun zei dah si tiah cun thawhlawm an peknak le pekchanhnak in mi sifak pawl an bawmhnak hna le an tuahsernak te ruangah khan Paul nih a chimmi hna si. A pathumnak ah cun zei dah si tiah cun Paul nih harsatnak a tonmi vialte kha a tam bik a chimnak hmunhma si tiah hika hin a hmai le background te vun zoh tikah cu Korin kuat hnihnak i ṭial hnawhchan le a ṭialmi kong te kha biahmai ṭhi te ah vun langhter ka duh. Cucaah cun tuchun tuni caan ah a phunphun in lawmnak bia chimnak zong a um, cun pekchanhnak zong a um, cun inn tuarnak kong zong a chim i um tikah tuzan le caan ah hin a biapi bik in vun chim ka duhmi cu tuar innak teminnak kong hi vun chim ka duhmi a si. I tuzan hika hin kan zoh tikah Paul nih hika a ngan a hme pasarih chung a hramthok in kan rel tikah hin porhlawt awk dingmi kong, kong kha tampi a chim. I porhlawt awk dingmi hi a zei bantuk dah si, zei bantuk dah kan i porhlawtpi ding taktak hi a si ti hi Paul nih amah nunnak bakin a tehmi a hmuhmi bia kha a chimmi a si. Cucaah cun nunnak ah hin Pathian bia hi kai i chimnak tiang lawng si loin nunnak in kan ton tikah cu nih cun Pathian muihmai a kan hmuhter i Pathian thil ti khawhnak zong kan cungah a lang i mi zong nih Bawipa muihmai thazaang an laknak le Bawipa an tonnak ah hin a cang tawnmi thil a si caah Paul zong nih amah nunnak hrimhrim in a muhmi a tonmi chungin Khrihfa mi hna kan lamthluan i kan sining vialte kha Paul cakuat chung kan zoh tikah hin a tling taktakmi khi a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin hikan ah hme pasarihnak te kan relmi te kha ka vun nolh lai i sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah porhlawt ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hling a chiah tiah a ti. Hmuhmi tampi a ngeimi si. Paul kong kan zoh tikah cawnnak ah a chia i a sangmi si. Fimnak lei ah mifim si. Judah mi pawl cawnpiaktu a sangmi pa si. Thiamnak, fimnak tampi ngeimi pa si. Hngalhnak zong tampi ngeimi pa si. An upat tukmi pa si. Cu pa nih cun dakaw ka hmuhmi thil hi a tam tuk i cu pawl hna cu ka porhlaw sualnak hnga lo ding caah ka pum ah hin hling Bawipa nih a ka chiahpiak tiah a ti. Tuchun tu ni caan ah hin i porhlaw dingah a ruahmi hi a fimnak si ti lo. A hngalhnak si ti lo, a cawnnak zong si lo. Cun thil a ti khawhnak zong si lo. Hruaitu a sinak zong si lo. Paul nih aa porhlawpimi cu zei dah si? A hmasa la a hmasa cun Khrihfa mi pawl hremtu dingah khongsawng pakhat si. A hlan ahcun Khrihfa mi pawl a rak hremtu zong a si. A hnulei a sinak vialte vun ruah ṭhan tikah cun a dirhmun in a sining vialte vun ruah ṭhan tikah Jesuh an vun i ton taktak tikah cun kha nun vialte kha a sining vialte hlan lio ahcun van cau in a kalmi pa kha a donghnak ahcun zei dah ti tiah cun hi vialte ka hmuhmi ka theihmi ka hngalhmi vialte kha an tam tuk caah khuaruahhar thil tam tuk a si caah hin cu vialte hna cu kaa porhlaw i sualnak hnga lo ding caah Bawipa nih ka pum chungah hin hling a ka chiahpiak ee tiah a ti. Cu hling cu zei dah si tiah cun Paul nih a temtuarnak kong ah hin hling tiah a chimmi hi pakhat te cauk pakhat te ka mun a mit kong ah tiah an ti. A mit hi ca a ṭialnak maw cun a dangdang tete ah zeintele cu cazoh tuknak maw a si lai zei zei ruangah ti cu ka thei dih lo natein a mit ruangah hin Paul nih hin pum chungah harnak a tonmi a um ti kha cheukhat a tampi um ko lai mu keimah ka hei hmuh khawh tawk te ah khan khakha a vun si tikah Paul nih cu a zawtnak cu cu a fahnak a mit cu Bawipa i tonnak ding caah Bawipa nakin i porhlaw dingah thil dang vialte zeihmanh rel ti loin Bawipa lawnglawng aa porhlawpi khawhnak hnga ding caah khan cu a zawtnak nih cun a nunnak kha zei si cunglei ah si ti loin tanglei ah a tumter tu a rak si deuhmi kha si. Cucaah cu tuzan lei chan nang le kei ta Bawipa nih hling a kan chiahpiak ve maw? Hling kan ngei maw hling? Ni nih chan ah hling a ngei lomi kan si siah cun kan nun tam deuh in i check hna usih. Zumtu, zumtu, thlarau lei a kar hlang cuahmah mi ka si ti hling ngei lomi kan si siah cun Pathian ṭhawnnak kutcak hi kan cungah a tak tein a lang kho lai lo. A lang kho hrimhrim lai lo. Hling ngeimi hna nunnak chungin Pathian thil ti khawhnak hi a zungzal in a lang peng. Pathian mi hman pawl hna kan zoh hna tikah direct in cawisang in a ṭhawngmi a liannganmi an um an si lo. Hramthawk tein mi nih nehsawhmi zong an rak um ve. Mi nih zeirel lomi zong an um ve ṭhiamṭhiam. Cu bantuk te cun cu ling cu anmah lawng si ti loin Bawipa he hmun khat te an, an, i, an i ken tikah cu hling nih cun a donghnak ah cun zei si tiah cun thazaang ṭhawnnak a pek hna i teinak a pek tawn hna. Tuchun tuni caan zongah zumtu tuchun ah hin ṭha te i check hna usih. Nang le kei kan hling dah zei dah si? Hling zeidah kan i kenmi si? Zeidah hling kan ngeih ve? Hika hin Pathian vel ka vel hi na caah za ko ti a ti. Paul zong hi harsatnak a ton tikah Bawipa sinah thla cam ve kan rel cang kha mu. Voi thum thliahmah te kha Bawipa sinah hi harnak hi ka lak piak ko, ka damter ko, ka ti piak ko ti kha Paul nih thla ka cam ve ko ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu a thlacamnak cu Bawipa nih a theihpiak ma a theihpiak. A theihpiak. Natein damnak lei si loin Paul ka vel hi na ca a za ko ee tiah a ti. Tuchun tu ni caan ah kan harsatnak ruangah thla kan cam sak ko lo maw? Thla kan cam kan cam cio. Bawipa ka lak piak ko. Bawipa harnak chung ka lu sual nak hnga lo kan ti. Thla kan cam. Kan luat nak hnga ding ca lawnglawng ah Bawipa sinah thla cammi kan si cu. Kan teinak hnga ding ca kanmah ṭhatnak ding ca lawnglawng khuakhang in thla cammi kan si cu. Asinain cu kan thlacamnak cu Bawipa sinah kan hal tikah a tlin lo tikah cheukhat nih cun Bawipa kha matingka kan ngeih cang. Oh, a si tak hnga maw, si tak lo hnga maw ti bantuk thinlung maw kan ngeih. Asinain Paul nunnak hi zoh tikah hin tuchun caan ah hi Pathian bia hi thlarau le thlarau hna in kan ngei lo si ahcun tuchun ah hin i fahsaknak zong a tlung kho men. Thlarau hna in kan ngei ding ah kan duh kan duh piak hna. Thlarau nih fimnak taktak a kan pek lo si ahcun Paul nih mah tluk in thla cam ko mi cu zeidah a vel cu zeidah si ti zong kan ti kho men mu. Asinain a sullam thuk tukmi bia si hi. Damnak hal ko i ka vel na ca za ko ti cu kam ka de chim ahcun phundang khi lo ngai. Naten a sunglawi taktak mi Pathian nih ka vel hi na caah dakaw zat ko cu tiah a tinak hi tuchun tu ni caan zongah nangmah le keimah zong hi cu a vel cu a pekmi le cu a vel cu nangmah le keimah zong co ve dingah a pekmi fanu fapa kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu a vel cu zei bantuk na si tiah cun hika pakhat te ka vun ka vun ka vun zoh ta lai. Kuat kuat hnihnak Timote a ngan pakhat a me pakuanak kan rel dah cun zeitin a ti tiah cun caan hram thok hlan in vel a kan ngei i cu a vel cu a fapa in a phuan tiah a ti. Ruat men u law, caan hram thok hlan in Pathian nih vel a kan ngeih i cu a vel cu Fapa Jesuh Khrih in tu chun tu ni caan ah a phuan ee ti ka chim. Jesuh Khrih vawlei ah a ra cang. Nangmah le keimah caah a nunnak pek cang. A thi cang. Cucu zei ruang dah vel cu a kan ngeih hnga? Vel ngei timi cu zei dah si? Vel ngei timi cu zei dah si? Vel ngei timi hi a sang taktak mi dawtnak si. Thi hnga ding ko mi kha luatter ṭhan khi dawk si cu. Hell a tla dingmi nangmah le keimah kha luatternak ding ca Fapa Jesuh Khrih kha a kan pek i cu Fapa Jesuh Khrih cun Pathian vel cu kan cungah hin a lang a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tu cun hell a tla dingmi dawkaw kan si cu. Hell a tla dingmi kha Pathian nih ṭha tein program aa suai, aa suai, aa suai, aa suai i zeidah tuah tiah cun nangmah le keimah thih lan a duh ti lo. Hell tlak hin Satan pa he mun khat te tlak ding kha Pathian nih a duh ti lo caah cu cu vel cu a kan ngei nangmah le keimah hi nunnak kan hmuh ṭhannak hnga ding caah khan Fapa Jesuh Khrih cu hi vawlei ah hin a rak ratternak si. A sullam cu zei dah si tiah cun co ding coter lo si. Na co ding mi kan co ding cu hell si. Cucu vel cu si. Sihmanhsehlaw kan co lo dingmi van khi dawk ah kan coter cu. Hallelujah Bawipa min thangṭhat ko seh. Ni ni caan ah van co ding in vel ngeimi hna kan si ti hi tuzan lei caan ah i fiang u selaw. Vawlei hi kan nun lio ah hin atu bantukin daithlang in a sawhsawh in kan cawlcang lo hrimhrim ti hi Pathian bia in hmuh khawh a si. Cucaah cun Bawipa vel nih cun mi vialte a zumtu vialte a cotu vialte hna cu a kan run dih cikcek i cu a vel nih cun nunnak pekmi kan si caah tuchun tuni caan ah hin mi sawhsawh kan si ti lo. A cohlang lomi, a hrin ṭhan lomi belte kan si si ahcun cucu kan ta a si rih lo. Pathian bia hi piatpiat tata ti bak si. Pathian nih na le hmu a ngei lo. Pathian mu na le hmu ngei ti lo. Caan a kan pekmi caan te atu te ah hin Bawipa kan tawn taktak lo si ahcun a caan a phak tikah khan lau khuma in kan um sual nak hnga lo. Bawipa nih tuchun ah hin nangmah le keimah cu a vel chung i kan um khawh nak hnga ding caah caan a kan pekmi si. Cucaah cun ka dawtmi ko le ka nau hna, cu bantuk i harsatnak, Paul nih harsatnak temtuarnak inmi vialte, a sining vialte vun ruah tikah hin tuchun tani zan nangmah le keimah zong cu zumtu a simi hna, Jesuh Khrih biatak a co caah khamnak a comi hna, biatak chungah a dir taktak tu hna, biatak i a dir lomi caah si lo, a dir taktak tu hna caah hin hi Paul nih hin tuchun a bia in thazaang a kan pekmi si. Biatak, biatak a co taktak tu kan si lo si ahcun kan ra i biakinn ah kan phan ko. Kan kir ṭhan in kan phan. Zeidah an chim ti man kha kan i hmah tha ve ti lo. Cu bantuk cun kan kal sawsawh i kan kir sawsawh i khati khan a dih. Khati khan kan kal lengmang lai i co huaha loin lampi ah khan laklawh in kan um lai ah a donghnak ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan te tikah hin minung tampi hi lau le khur in kan um lai i i timhlamnak caan um ti loin caan nih a kan luantak sual lai hi phan um ngaimi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuchun caan ah Pathian nih vel a kan pekmi hi a sunglawi taktakmi a si. A sunglawi tukmi a si. Cu vel ruang cu nangmah le keimah nunnak a hmumi kan si. Nunnak a ngeitu zong kan si. Cucaah cun Paul nih rian a ṭuan tikah, Pathian bia a chim tikah, a nunnak ah hin a tonmi thil tampi um ve, atu kan chim cang. Zawtnak zong a ton ve. Rul te hna nih cuk, mi nih a lung zong in an cheh ve. Cun a phunphun harnak thawng zong a tla. A phunphun in harnak a tonmi vialte chungin a vun ruah tikah khan Paul nih cu Pathian vel a cung i a langmi thawng cun, aw, ni ni ah hin keimah hi zeihmanh lo pei ka si ko hi, keimah hi zeihmanh lo pei ka si ko hi ti a vun theih tikah cun cu derthawmnak ah cun ṭhawnnak a vun ngah zia kha a vun hmuhmi kha tuchun caan ah hin Pathian bia in thazaang a kan peknak cu a si. Voikhat Pathian cungin kaa lawm tuk ve keimah zong. Tete ka vun khan lai. Ka in ka chim tiang cu keimah nun hrimhrim in ka hmuhmi te ka tonmi te tu chun tu ni caan tiang kaa lawmpi zungzal mi te nan sinah tete ka khan lai. Malaysia ah zeidah um tiah cun Pathian zaangfahnak thawng tein thawngtha chim an kau lengmang. Crusade zong ka va tuah ve lengmang. Ka kal ve lengmang hi zeidah cang tiah cun a dawngnak bak ah cun zeidah cang tiah cun TB zawtnak ka ngei. Ka khu i a dam ti lo. Ka khu lengmang i a dam ti lo i ka vai check tikah cun zeidah si tiah cun an ka zoh tikah TB zawtnak na ngei ti kha an ka ti. Mah TB zawtnak na ngei tiah an rak ka chim lio ah hin ka thinlung ah zeidah um tiah cun atu hi hling pakhat a chia timi te hi um mi um mi si. Kha thawngtha bia chim te ka va kal ve tikah khan minung kan thinlung caah pawl ho kho dingmi ka si ve. A ruam kai khomi ka si ve. I uanga in an sawm lengmang mi ka si ti uanga in um kho ve mi ka si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu ka ua ve lo nak hnga ding ca khan TB zawtnak in Bawipa nih ka chungah hling a ka chiahpiak ve. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa cungah hin kaa lawm tuk. Cu hnu ah cun ka thinlung tein zeidah si? Aw Bawipa hling maw na ka chiahpiak? Kaa lawm tuk hi hling chungin luatnak zong na ka pek ṭhan lai ca kaa lawm tuk tiin Bawipa sinah lawmnak bia ka chim. Hling a um tikah i uah khawhnak ka ngei ti lo, kaa uah kho ti lo. Mah minu cu TB zawtnak ngei minu dawkaw si cu ti kan tong cang. Mah minu cu mi sifak dawkaw si cu. Cawnnak zong ngei setsai lomi dawkaw si cu timi kan tong cang. Kha vialte i ua ding um lo ko in ka nunnak chungah ling a ka chiahpiak tu cu Bawipa si. Cu ling nih cun ni ni caan tiang hi i porhlawpi ding mi pakhat man ka ngei lo. Bawipa ka hruaitu dah ti lo cu i porhlawpi ding pakhat man ka ngei ti lo. Kei chungkhar ka kong ka ruah zong ah i porhlawpi ding pakhat man ka ngei lo. Keimah taksa cung ka zoh zongah i porhlawpi ding pakhat hmanh ka ngei lo. Fimnak thiamnak ti zongah fimnak ngeimi ka si lo. Ka porhlaw ding hi pakhat hmanh um hrimhrim lo. Bawipa nih a ka tuahpiakmi dah ti lo cu porhlaw ding hi pakhat hmanh ka ngei lo seh. Hi kai kan phan ṭhan. Hi ka kan phak ṭhan tikah nai tan te a si. Ka paw fak, ka paw fak i kei hi ka dam ngai i siamat nu bawi nih thong thong mong mong na si tiah ka ti lengmang. Sinain ka paw fak ciammam i ka thi deng. Sizung ah David pa nih ka kalpi kan va kal tikah an ka check i mah nu khan ka dam a tawinak ka chim lai. Ka dam ṭhan tikah khan khi a philh in ka philh cang ma kha. Mah cun sizung lei in appointment an ka pek ṭhan i ka va kal i ka khuaruahhar tukmi cu ka va lut i a tawinak in ka chim lai mu. Sizung chung cu ka vun luh i ka vun lut i doctor nu nih a vun ka chim cu zei dah si tiah cun nau inn lei chungah khin hiti vam um miphun um rua cu wall cu a pan te ding a si a chah deuh ca hin hi hi cancer a chuak kho tiah ka ti. Cancer a chuak kho a ka ti bak khan Bawipa hling maw na chia hoi cang ka ti. Bawipa hling maw na ka chia piak hoi cang. Bawipa ka lawm ko ka ti. Hling maw na ka chia piak ṭhan ka lawm ko. Bawipa sunparnak a lang hrimhrim lai ti kha zakhat ah 150 in ka zumh. An vun ka au i vai ah operation kan in tuah lai an ti. Sizung ah cun ka va kal i Bawipa lamhruainak he tluang te COVID lio si tikah COVID zong kha ka va pha si ma te khan ka va kai. Sizung chung ah cun a toinang operation can vun ka tuah operation ti cu an ka zoh an ka zoh tikah cun zei da si tiah cun recovery room an vun ka chuahpi tikah doctor nu rak tli hey zo hi zo hi na na result hi mi si hi hi si a tha di cikcek zeihmanh buainak um lo na rat ṭhan ding follow up tuah hau lo e tiah ka ti. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat ko seh ka ti. Bawipa ṭha tuk e tiah ka ti. Bawipa cungah kaa lawmnak kha zual ni ni caan zong cu zong cu ka dam ko tin ka thinlung ah um ve fawn lo. Zei ruangah cun Bawipa hmaika hin kaa porhlaw nak hnga lo ding caah Bawipa nih ka cungah hin thil tampi aho cio paoh nan si ko lai. Tuchan thilrit a phormi kan um sual maw? Thilrit kan phor hlah maw? Chunglei na chim ngam lomi hna um maw? Na tuah ngam lomi hna um maw? Mi sin zong na chim ngam lomi, na langpi ngam lomi hna a ngeimi kan um sual maw? Tuzan lei caan ah kaa ṭhumi hna lakah hin ko ka nau hna nan ngaih nan thinphang hlah u. Bawipa thil ti khawhnak hi Bawipa nih kan hruainak cungah hin zumnak lei i biatak tein kar kan hlan i Pathian sunparnak kan cungah langh khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah cungah hin hling a chiah ko. Hling a kan chiahpiakmi si tu in cohlang hna usih. Cu hling cu zei dah si? Nangmah ca lawng ah si ti loin Pathian sunparnak langhternak hnga ding caah Bawipa nih a kan duhpiakmi si bantukin Bawipa nih cu vialte hna chung cun luatnak zong a kan pek lai i teinak zong a kan pek lai i damnak zong a kan pek hrim lai ti hi tu chun caan ah Pathian bia chung zongah kan hmuhmi si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu ca cun Pathian khuakhan dan hi direct in Pathian khamnak te hna hi oh an sual bakin Bawipa nih direct in vailamtahnak te hna kha a tuah tin ruat hna hlah usih. Timhlamhnak ṭha tein Bawipa nih rak tuah dih cangmi si. Kan nunnak hnga ding ca timhlamhnak ṭha tein timhlamhnak special in tuah dih cangmi si. Cu chungah cu nangmah le keimah ni ni caan ah kan tonmi harnak, kan tonmi ningzahnak, kan tonmi thangchiatnak, mualphonak, ningzahnak vialte hna hi hi vialte hna hi Bawipa sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah hi Bawipa nih a takin kan hman chuah khawh nakhnga Bawipa nih duhpiakmi kan si. Cucaah cun mi nih thangchiat ngaimi na si zongah na ngaihchia hlah. Bawipa nih hling an chiahpiakmi si ve ṭhiam ko. Na lungre thei tuk lio caan ah na chungkhar ah na nupi maw na pasal maw na fale maw an buai tuk lio caan zongah Bawipa nih hling a ka chehpiak te ruat. Nate nangmah dai thlang hlah, dai thlang hlah. Bawipa lei ah kan kal i Bawipa le cu kan hling cu kan kalpi si si ahcun Bawipa nih a mi hna luatnak a pek ko. A mi hna teinak a pek ko. Cucaah cun Pathian khuakhannak chungah hin Direct in, direct in tlacawp in Bawipa nih zeitik hmanh ah rian a ṭuan lo. Timhcia timhnak ngeih tein a bia zong in thazaang a kan pek i amah hrimhrim zong in a nunnak hrimhrim zong in a kan hmuhsakmi thil tampi a um caah tuzan lei caan zong ah hin ku ka nau hna nan tha chia tuk hlah u. Bawipa nan zumhnak chung i harnak nan tonmi, zawtnak nan tonmi, thangchiatnak mualphonak nan inmi, nan harsatnak vialte tu kha Bawipa sinah ratpi law Bawipa nih an bawmh ko lai. Bawipa nih an an damter lai i an ṭhawnter ṭhan lai. Cucaah cun zei ruang dah Bawipa nih cu vialte cu a tuah hna tiah cun a pakhatnak ah zei na si tiah cun Pathian cu zeizong vialte sertu pa a si caah a si. Zeizong vialte sertu pa nih cu zeizong vialte kha a hngalh dih cikcek si. Zeizong vialte sertu pa si cang zeizong vialte hngalh dih. Cu lawng cu si loin zei dah si tiah cun Adam le Evi zong kha mu kha tluk an sual ko bu khan dakaw an sin te a um kho peng cu kan Pathian min thang ko seh. Hi tluk in vel ngeitu a ṭhami kan ngeih hi zeitluk in mi van ṭha kan si ruat hmanh u. Zeitluk in zeitluk in dah hi tluk in a dawtmi fa kan si ruat hmanh u. Kan sual cuahmah ko bu zong ah Bawipa kan sinah um peng cu. Kanmah lo in Bawipa hi um kho lo. Bawipa kha Adam le Evi zong an sual cuahmah lio ah khan anmah lo in um kho lo i a va kawl rih hna cu khoi ka dan nan um ee tiah a va kawl rih hna cu. Tu chun ah Bawipa nih a kan kawl ve cuahmah hi. Nangmah le keimah dangdang kan pial ko lai. Kan harsat ruangah khan kan thinlung zong dong ko lai. Lungretheihnak zong kan ton ko lai. Kha lio caan zong ah khan Bawipa phil loin Bawipa lei ah kan hoih ko a si si ahcun Bawipa ka kan sawm ko si ahcun zeizong vialte sertu, zeizong vialte hngal dihtu, zeizong vialte hmu dihtu Pathian nih khan nangmah le keimah bawmhnak ding caah hin a zungzal in kan pawng tiah a kan um hnawh peng ko ti kha vun chim ka duh chih. Cucaah cun nini caan ah zeitluk in dah Bawipa nih nangmah le keimah a kan dawt tiah cun zei bantuk mit in dah kan zoh cang tiah cun cu bantuk in Adam le Evi Eden dum chung an um lio ah khan cun an hneksak rih lomi an si. Annih cu zeihmanh hneksak bal rih lomi an si. Ni nih can nangmah le keimah cu ahohmanh nih hneksak khawh ti lomi, ahohmanh nih hneksak khawh ti lomi nunnak a ngeitu kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tu chun caan ah hin Jesuh Khrih a co i nun a ngeitu vialte hna hi cu bantukin hneksak khawh ti lomi nun ngeitu kan si. Cucaah cun mi sawhsawh kan si lo caah mi sawhsawh kan si lonak cu kan thiam ruangah si lo, fimnak kan ngei ruangah si lo, thiamnak kan ngei caah si lo, kan tuah khawhmi um lo hmanh sehlaw Bawipa a vel thawngin nangmah le keimah hi a luatmi kan si. Na harsatnak tampi um ko lai. Bawipa vel chung i ummi kan si ahcun a za ko lo maw? A za ko lo maw? Bawipa vel chungah dinmi kan si ko si ahcun a za ko lo maw? Zeidah a hau ti? Cucaah ku le ka nau hna, tuzan lei caan ah hin na thilrit naa putmi, na chung na ril lei, cun na rianṭuannak maw, na harsatnak maw, pakhat khat te um sual si ahcun tuzan lei caan ah hin Bawipa bia kan hmuh bantukin Bawipa lei tuah i mer usalaw, Bawipa lei tuah kir usalaw, tuzan lei caan ah bia kan kam bantukin ka vel hi nan ca za ko ee. Keimah hi zeihmanh ka si ti lo tiah kan vun tinak, aw zeihmanh ka si ti lo tiah kan vun tinak ah khan Pathian ṭhawnnak kha a lang tawn si. Kan ṭhawn tuk caah hin Pathian ṭhawnnak lang kho lo. Kan ngan tuk caah hin Pathian aa tlum lo. Kan ngan tuk caah hin Bawipa kan cungah a lang kho lo. Pathian ṭhawnnak taktak a lang khawhnak hnga ding caah Tuchun tuni caan ah hin na ṭhawn tuk si ahcun na ngan tuk si ahcun Bawipa ṭhawnnak lang kho lai lo. Eh mi zeihmanh ka si lo. Mi tlamtling lo ka si. Mi chambau ka si ti vun i hngalhnak ah hin Bawipa ṭhawnnak a lang tawn. Cucaah cun Pathian hmunhma kan pek khawh nakhnga ding caah Pathian ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah tuzan lei caan ah hin nangmah le keimah hi Pathian nih a kan duhpiakmi lamthluan cung kan kal khawh nakhnga kan nunnak hi kan tonmi harsatnak le buainak vialte tluang tein kan kal khawh nakhnga ding caah tuzan lei caan ah Pathian bia theitu nan dihlak kan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Ka lawm.